Crkvena zvona oglasila su još jedan rat. Bila je noć. Znao sam kuda treba da krenem. Majka i žena su me ispratile plačući. Ja sam pevao. Pevali su i ostali iz moga sela, odlazeći svaki u svoju komandu. Kada je rat objavljen, bila je žetva pšenice. Ljudi su odlazili ostavljajući nepožnjene njive, neobrane kukuruze, nezbrinute žene i stare roditelje. Zvona sa crkava lupala su, a mi smo pevali. Sjećam se, majka mi reče, sine, ti pevaš. Ja joj odgovorih, majko, ja pevam. Ako bude sreće i da Bog, vratit ću se da opet pevam. Odoh u borbu da branim otadžbinu. Vi se, majko, ovde kući snalazite kako znate. Ako dobijete od mene pismo, dobijete. Ako ne dobijete, čućete šta je sa mnom bilo. Pozvani smo da branimo svoju zemlju. Zakletili smo da to učinimo za zemlju svoju rođenu, voljenu. I odosmo. Crkvena zvona i dalje su najavljivala još jedan rat.